Bóin cóo, toré hoómodde bóin. Bangladecór aññí yián nosai, Bormaró aññí yián nosai. Siríf aññí hoóni di, añár TikTok ot goilé céc, aññí hoóni di, maiyafuaindór bídiyo tídiyo aññí bicí hom tulí, hom, aññí no ebbe no tulí bóin, buijjós no bóin? Mani maiyafuaindór sóbi diyóre aññí attack gorá hoóde no ibáre, attack no gorí bóin. Ekkán tor harun ekkán gorá zadde honnán loi hoór no bóin. Tui ze fuawáre loi ehón tor zindigi, tor cónsar báñgi giyé, uore hoó prem goijjíla, laf goijjíla, biya goijjíla. Toóu bóin, tui goillé, hoilé hítare hoó, hítar maa baforé hoó bóin. Tui añárar zat, añárar zat dóri, añárar nam, Ruáingar nam dóri, Bormaiyar nam dóri bóin, tui social media mazé hodún galali cálali gorí de bóin, mone bordac no óiye bóin. Tui ebbe Bangladecór nagorik hoó, ebbe Bangladecór estániyo maiyafua. Lekin aññí Bangladec dec hoóde decóre no hoóir, Bangladecór zonogon beggúnore no hoóir, siríf toré bói hoóidde. Buijjó né bóin? Añár muk bicí landa no bóin, muk bicí landa. Tui hon maincór, tui hon maincór maiyafua, tui hon maigi, aññí tottún maigi, buijjós né bóin? Toi Allah dile mani nizor kucíce nize ziti fare. Kucíc gorí yián, nizor kucíc gorí yián nizolla bicí dhoóñr boro ziníc. Tottú ziyán niki haça gaa mazé kirma fuk óiye, mottú héen lagedde, tor hotá loi buzá zadde. Ziyán niki tottú haça gaa mazé kirma fuk óiye, kirma fuk ín toré tar honíkka eddúr estemal goríbolla nosaibó, háibolla nosaibó falla. Toóu hoóiya asé éçe, Bangladecór tuka muka hodún añára tuáñra nan hodún asé. Toi ítarare mateyóre kirma fuggín zára fela faron de sa, ar noóile tor kucíc gorí tui. Bangladecór Camma, Camma asé dé, Camma iyót de morung bicí dhoóñr dhoóñr lamba lamba baiyan dise. Kintu duwa tinno baiyan aní thol mossá letrin góliyóre zári félai di faron de sa. Toi yián be tor ekkán lafor hotá hoiyóm de, mui ar honódin tor gunárir hotá no hoóm. Tui hoódde ki aññí siñor, aññí siñor. Siñoijja maiyafuain de, fúnic. Siñoijja maiyafuain de, eçé social media táke, sina lare de no, keén lare de no. Tor maa morigiyé, baf morigiyé, bái morigiyé, zibá morigiyé, mori zogói. Hítaralla duniyar mazé tui azab foóñsodde. Taralla tui duniya, tara duniyattú mittú óigiyoi. Taralla tui koboror mazé azab foóñsodde. Tottú zodi ki tor maa baforé cúk dito mone hoilé, ekkán lafor ham gor. Cúndor gorí bála bála social media mazé gomato hoibi, ar social media noóile Kuran talak goríbi, nomás foríbi, bála rasta mazé zaibálla kucíc goríbi, gom hotá mazé matibálla, sual dibálla báfa sinta goríbi, faltu hotát, faltu zagat boibálla, hoibálla kucíc nogoríc. Nizor kodor no táke, nizor dam no táke, buijjós né bóin? Toi foila cúrur mazé fuawar boda uwá háite gom laiggé tottú. Ar Ruáingga fuwa ók iti, zibá ók, ítar boda háibálla gom laiggé. Te iya boda ekkána gorí foila foila moza faiyós, iya mani fañs óigiyé dé mani, yíanolla mani tui fura Ruáinggare hoódde, yían tor búl ó bóin, búl óiyo, next time Ruáinggar babote honó video tulí nuáic, toré hoómodde sóbi diyónde, maiyafuain ibáre hoómodde. Tui zodi ki tor maa baforé zodi ki duniyar mazé zodi ki ekkán yián tor hók, tor maa bafe tor uzu sai tákibo, tor bái boin ainde koborostan, duniyat tara zará mittú óigiyé tara sai tákibo. Tui bála, bála, bála ham gorór né, hórabi ham gorór né, ki gorór? Añára morotfuain, añára sur goillé, zena goillé, bormaci goillé yó, toi añáráre ki añára zara zaiyum, añára morotfuain de. Tuáñra maiyafuain de no bóin, tuáñra hórafor mazé edún, tuáñra zeto hórabi, tuáñra zodi ki sára zibon bór zodi ki tuáñra guná rastat zaiyóre, suafor rastat zodi ekkána gorí guná rastat maiya edún balu barabor zodi ki ekkána guná goijjé dé óile zibon bór ebadot goijjé dé ki óigiyoi? Borbad giyói. Maincé ki hoó de, maincé tui age ebadot goijjé dé, bála rastat giyói dé, nomás talak goijjé dé, Kuran talak goijjé dé, nomás foijjé dé, maincé yián no hoibó. Ó eddin hórabi goijjé dé, maincé yián bódor gorí yián dahái dibo, tor nam hosi giyói. Tottú zodi ki tor maa bafolla zodi ki bála, bála gorí zodi ki bála suafor boská di feçáito mone hoilé tor maa bafolla tui bála bála nomás for, Kuran talak gor, tor maa bafor hañsé zehón za. Yián asé dé tor hók, yián asé dé tor maa bafe tor uzu sai tákibo. Social media mazé aiyé londin nan, maigin nan, háingin nan, pek, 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 naga guac. Tottún ar há, hé maiyafuaindóre telifónor mazé sok zana saiyóre fet bazai diyé de íba Murahamotulla. Fusár gorí saic, mor maincé siní. Tottún ar cúndor cúndor maiyafuaindóre telifónor mazé sai, sok zana gorí óre fet bazai diyé de íba mui. Tui aijjó hottóra maiyafua bóin. Tui aijjó hottóra maiyafua. Tottún ar gom gom maiyafuaindóre mui sok zana gorí fet bazai diyé de telifónottú saiyóre íba mui don di. Tui abar eçé social media mazé añára Ruáingar name bodnam gorór. Tottú hottór himmot. Next time nuaic.